Twi kwcharo swnamjak belai khe naithothok bubagrarok tonglangmani Nirmohol. Achomsa samung sitra tangnairok bai doglam sokchajakmani koktwma kasukha. O koktwma abai wngmani yagulo samung sitra tangnairokno dati dati romwi kwrak majra rwna bagwi Tiprasarokni borom sinimung gorongno dera rina nainairokno romna bagwi kholao ongkhorkha YTA. Tiprasarokni hukumu mukumu laibuma rwkjak Nirmohol achomsa samung sitra tangnairok bai sokchai rwjakha. Sabo sokchakha sawi manya kebo. O koktwma khwnama yagulo tini October talni puila salmari srang salo Nirmohol sokchajakmani koktwma khwnawi thang sogwikha YTF. YTF rok thang sogwima yagulo Nirmoholni doglamo tala khachiwi khakrebwi rwlaikha. Borok saka, borok YTF wngwi phaimani ya, borok Tiprasa wngwi se phaimani. Tiprasarokni sinimung, gorong, boromno. Obo hai khe sokchai rwmani bai borok selengjakha, sejakha tei o patimungo kwrwngjak rokno dati dati romwi kerongni bisingtwi kwrak yapri romna bagwibo sanlaikha. Abo bai baksa haste hapangnobo Nirmohol naikini khlaina bagwi security kwrak khlainani, CCTV camera thepa rwnani tei horo mwrwknairok tongna bagwi haste hapangno koilaikha. Samung sitra tangnairok obo hai khe Nirmohol sokchai rwmani bai Tiprasarokni bwkhao kwsa chajak. Tiprasarokni sentimento yak rwmani kwlaio. O naithothok Nirmoholo naina bagwi phatar hasteni kwbangma tourist rok phaiwi naiphaibaio. Tini swk jora twi kwbangma tourist rok phaibaijak Nirmohol naina bagwi. Phiyaba samung sitra tangnairok bai doglam sokchamani patimung kitingwi romjakya sak samung sitra tangnairok o Nirmoholno khakrebwi toninani kok saka YTF kisajwk jorani bagwi. Tabuk naithai wngkha bwskangni salo Nirmohol sokchanairok rwda romjakno. Kena nangjakmani jarida sokchama kwlaikha, haya keba Tiprasarokno tolao khiklaina bagwi da sokchama kwlaikha, swngmung achaijak. Haino hai belai khe hambai, belai khe kha khammani bising phano norok bai tini kok sanani bagwi norok swngkha ba ma sasinai. Tini chwng o jaga o prai wngya wngya ham phano 100-150 jona chini youth, especially kebo rwngya hai phano chwng tini o jaga o miya o chwng nokni social media ni bisingtwi nukmani bisingtwi kheno chwng nukha je chini o Nirmohol mo chini 1930 o establish khlaijakmani mo. Mo kaisa chini laibuma, o laibuma jaga o je main gate no chwng nukha o jaga o petrol bai khe sokha na khe tamo khe sokha saimaya, phiya ba chwng o jaga nukphaikha mo doglam jodi no patla hwnkha khe khamwi pai thamwi khe omo, phiya ba rwja wngmani bagwi pura khamliya, tabuk norok nugwi mannai pura kosom kosom tabuk hangar khajak. Hwnkhe o jaga je signboard tainboard tongo oro jotono o jaga o khamwi nosto wngwi thangbai kha. Hwnkhe omo hai khe chwng nukphaimani bagwi chwng belai khe o jaga chwng kha nangkha ba kha khamkha chini. Tamoni bagwi hwnkhe mo kaisa sudu kaisa tourism place ya. Mo wngkha chini kaisa raja rok ba chini je o hani bubagra rok o jaga o tonglangmani kaisa rajbari hinwi chwng saimano. Mo kaisa chini laibuma, mo kaisa chini sentiment bai kwrwngjak, mo kaisa chini sinimung bai kwrwngjak, mo hai jaga rokno tini je khlainai ba sabo khlai tongkha, abo chwng saimaya, phiya ba abo belai khe borok samung sitra khlaikha, moni bagwi chwng abo samung je hamya khlainai belai khe selengo. Tini chwng mo hai kheno ma sana muchungo je tini mo hai kaisa chini je raja rokni ba chini bubagra rokni je jaga rokno je tini obtwi khlaimani, hanang pinang khlaimani, omo chwng agibo chwng khlaijagwi tongo, phiya ba chwng tabuk je tongmani abo simi phano chwng kaham kwrwng khe chwng mana muchungmani, phiya ba obo sudu borok mokol nairwkgwi tongliya hai se. Tini chwng sana thangkhe kwbangma chini o ha-o to chwng o hani bwsang tong twi chwng bwrwi bwsa romphrejago, chini chwla bwsa butharjago, kwbangma chwng justice maya, kwbangma omo hai khe chwng chini je manthai rok tini kwbangma chwng mane hanang pinang khlaijak tongo. Phiya ba tini chwng nukha, jeta chini laibuma tongmani omorok suda se tini yakarliya borok hai se tini omo hai khe borok hor bai sokchaino tini komor naio. Tini chwng jodi sana thang khe mo sudu hor bai tini doglam simi sokha. Borok next dino je obo teibo dojar bai tubi swbaiya, tini borok teibo onno kisu khlaiya, abo tamni guarantee tong. Moni bagwi obo sabo dai, bo dai hwnkhe sompurno jeta o je tamni obo tourism place no je nai tongnai tourism department, concern department, je yakhe chini rajyoni je state ni government obono kaham khe nainani nango je o jaga o tamo tamo khlainani nang. Omo wngkha kaisa itihasik place. Sudu o jaga o Tripura ni borok simiya, chwng tini o jaga phaiwi phaikha, Belai khe laisimisa Kerala ni borok o jaga phainai tini o jaga no borok khwnamani bisingtwi khe borok obono tour khlaina bagwi phaikha. Hwnkhe chwng tini nugo je hachal hachal borok o jaga chini je bubagra ni je swnamjak je tini naithothok kaisa twi kwcharo kaisa rajbari omono naina bagwi tini o jaga phaio. Tini aboni bagwi sana muchungo chwng tini bo jaga tong, chwng tini bo jaga chwng tongwi tong uansugwi naisi dai chini kunu jaga phano tai mane chini laibuma hoite chini tongthai chathai hoite jotono chwng twrwk twrwk teibo se chwng swkwmajak tei swkwmajak tei swkwmajagwi tongsio. Tini aboni bagwi chwng tini o jagao chwng tini chwng Tipra Motha khaiwi phaimaya, YTF chwng Youth Tipra Federation ni chwng oro adongwi phaimaya, phiyaba chwng as a Tiprasa wngwi chwng tini o jaga phaio. Tini chini laibuma jodi kwmai tongkha khe abo ani simi Tipra Motha khainani simi kwma glak. Joto somogro Tiprani, Tiprasarokni bagwi, Tiprani jara borok, borokni obo kaisa chini laibuma kwmai tongo hai se. So aboni bagwi ang tini koinani muchungo, tini mo hai jorao sudu chwng rajniti no uansukyawi, post position no uansukyawi, jeta chini kwmai tongmani, obono simple chwng rokha khlai da manlaino, jeta tongwi tongmani, obono simple chwng rokha da khlai manlaino. Aboni bagwi se ang tini sanani muchungo, tini belai khe ang tini koinani muchungo hasteni joto lukurokno, tini mo tini je chini Nirmohol sokjakmani, obono chwng haino chwng mane kwlaisa khe chwng obono pari thak rwglak hai se. Tini oboni bagwi chwng agami dino chwng brihotor andolon khainai, tini apatot chwng obono tala ri rikha, tamni bagwi chwng belai laichu hai se. Chini je rajani je hukumu mukumu rok tini sokjagwi, pondito jaga tini tourist rok oro tubui phunugwi tongphai. Belai khe laichu hai se. Tini aboni bagwi chwng sakha, omono apatot koyek din bondo tongnani wngthung, je susto todonto khlaimani bisingtwi sabo oboni uklogo nangjak, sabo duskriti, borokno taratari arrest ma khlainai, find out ma khlainai, tini borokno romani uklogo nangkha khe obo je tamo tamo khlaina nang, tei se tourism department no decision nahuinai, tini o jagano jotoni bagwi teisa khulugwi rwthung, tei agami dino o jagao security arrange khlainani wngthung, CC camera proper tongnani wngthung, jate khai tei mungsa phano jate derya wngna twi khe aboni bagwi pura department, state government abono pura daityo mana hanai, a se dabi narwgwi chwng o je chini tala, mane Nirmohol je rajbari kwchamno obono chwng tala ri kwlangkha. Chwng abono naio chini state government torof theke jate agami dino obo full safety wngnani bagwi. Ase, hambai. Jagao chwng tini kunu chwng o jaga party hinwi to chwng phailaiya. Bishes khlai chwng je siklarok, miyao ang jotono swngkha borokno, norok bai khe sai mankha chwng borok bo sao. Media o nugwi chwng belai khe tongthokliya, aboni bagwi chwng mono naiwi nai chwng tamo tamo khlaina nang, abono khlainani bagwi tini o jagao chini bishes khlainai chini yango tongo, chini West ni Vice President tongo, tai chini yang South ni YTF ni joto tongo, chini oro tini chwng yang yang phano 150 200 jona chwng phaikha. Tini jodi no omo chwng jotokhon bichar maya sa, kintu 150 jona 200 jona ya thakla chwng hai se. Chwng nahangkhe lakh kaisa o jagao tamo sikla tamo bwrwi o jaga kuthumwi chwng chini laibumano je amtwi hanang pinang khainai chwng kunu dino phiyok glak, chwng abo se chini hai se. আগামী 21শে সেপ্টেম্বর থেকে 29শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 27টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব।